Nam txiv tuag tag nrho, zaum no tso quav tsis muaj tus lug so, tso ci tsis muaj leej twg lug. Tsis txhob quaj. Niam thiab txiv tau tso lub ntiaj teb no tseg tas los yog nrog rau tus ntxhais hlob thiab ib tug tub no ne, tuag tag nrho yog plaub leeg, tuag tsib leeg lawm, tuag tsib leeg yog tshuav ib tug me nyuam no kiag lawm xwb no ne. Niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tsis hais nyob rau lub ntuj twg los sab ntuj twg yog leej twg hlub thiab tshua tsev neeg no los nej ho xa nyiaj los pab dej siab rau lawv los tau raws li tus xov tooj pas tais tau hais los lawm. Nej hu los rau tus txiv hlob los tau na, tus xov tooj raws li pas tais nws hais los ua ntej ntawd, nyob rau lub zos Pus Phias ntawm no na. Ntsuag, tus ntsuag, tsis muaj nam txiv, yuav ntshaw luag nam luag txiv, yuav tau ntsuag, luag nam luag txiv lub lawm, nkauj ntsuag tub ntsuag yuav nrhiav nws nam nws txiv lawm, txuj kev twg. Tsis txhob quaj. Es tas li no, tsis nrog luag muaj nam muaj txiv, muaj nam yug muaj txiv yug es tsis muaj tus hlub es ntshai yuav ntshaw nam txiv muaj tus ncauj hnub kws lub lub lawm li mas sau ntaub sau ntawv li mas muab nrhiav seb nam txiv nyob qhov twg. Yog leej twg hnov no ces ho pab hlub li ntawd. Li ntawd no mas ua tsaug no ntau hlob.